Tá mise anseo ar bhruach na Life i gcroílár Bhaile Átha Cliath, áit a bhfuil an fhéile litríochta Gaeilge Imram faoi lán seoil. Mar chuid den fhéile, tá mór-oíche cheoil is filíochta ag tarlú sa Grand Social, agus beidh aíonna mór le rá i saol litríochta na Gaeilge ann lena gcuid saothair a thaispeáint. Gleann na nGealt. Dreapann gealach na gcoinleach dréimire dorcha go barr na hoíche. Tuislím. Thar chnónna capaill órdhamhna, fuílleach fuar a ghéilleann faoi chois. Rugann géaga garbha greim ar mo chuid gruaige. Sméideann an gleann glas orm. Bunaíodh Imram siar sa 2004 agus bhí sé de rún againn i gcónaí litríocht na Gaeilge a chur ar an ardán i gcroílár na cathrach seo i mBaile Átha Cliath ar bhealach ilmheánach. Sceach gheal. Dá ghéire do dhealga, dá dhlúithe d'ealta, is álainn do bhláthanna. Do ghéaga tanaí caola á dtarraingt aníos i dtreo. Déarfainn go bhfuil mo chuid dántaí páistiúil, in amannaí teibí ach is maith liom iad a bheith liriciúil. Is maith liom rím agus rithim agus form, mar a déarfá, agus b'fhéidir gur rud cineál soineanta nó gur tréith é sin a bhíonn ag daoine atá ag tosnú amach sa cheird ach is maith liomsa dántaí a bhfuil cuma dántaí orthu, is maith liom sin, tá sin measartha tábhachtach agam. Níor shiúil sé amach an doras. Níor thuig sé fuaim na farraige. Bhí poll ina bhuicéid agus lúb ar a lár. Ní dhúirt sé dada char labhair sé. Níor thóg sé a ceann arís. Níor amharc sé thart an seomra. An té is ciúine is é is buaine. Ní dhúirt sé dada char labhair sé. Char labhair sé. Tugann siad ciall duit is tú in amhras. Tugann siad compánach duit is tú ar an drabhlás. Tugann siad bóthar do do lá geal ag trá. Tugann siad dídean dom ag fáinneadh siar an cul-de-sac ag rá, Gabh mo leithscéal mate, an bhfuil €2 agat? Go raibh maith agaibh. Filíocht labhartha atá i gceist, filíocht. Just ag baint, ag iarraidh ceol a bhaint as na bhfocal agus rapfhilíocht atá curtha air ach yeah just just filíocht labhartha traidisiún an bhéil. Tá filíocht i ngach áit agus bíonn daoine áirithe ag iarraidh Just smacht a chur ar an bhfilíocht sin. De bharr an tsaint sin tá alt againn do thig go cruinn, fiú sa chinneadh féin gurb é an fáinne céanna a shoilsíonn an galar daonna, na hiompair na himpireachta a bhfágadh ar gach duine cé go bhfuilimid tinn, bhfuilimid tiny tine tine bheith ag slogadh na toite is ag ól na hola mar is toradh caitheamh tobac an bás. Tá i bhfad níos mó i gceist ná féile amháin in aghaidh na bliana. Táimid ag iarraidh a chur in iúl don lucht féachana agus do mhuintir na tíre seo go bhfuil beocht agus beatha ag baint le litríocht na Gaeilge agus go bhfuil scríbhneoirí ar ardchaighdeán againn go fóill. Sin sin an bunteachtaireacht atá againn. Nóra beag, cá raibh tú aréir? 'S a dúirt mo mhamaí liomsa, Cúl a' tí, tobar an uisce, cá thóg marijuana. Sí mo Nóra, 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 sí mo tú mo ghrá geal. Sí mo Nóra is tú mo stóirín, tá mise go rá leat. De réir an méid a bhí le feiceáil anocht, tá saol na litríochta Gaeilge i mbarr a shláinte go fóill, agus beidh Imram ag tabhairt ardán do cheird na scríbhneoireachta agus filíochta le blianta fada romhainn. Míle míle buíochas, COI.